banyak ya. Sama-sama. Nanti kesini lagi lah, insya Allah. Iya Mas, makasih banyak ya. Nanti kesini lagi. Oke. Kita lanjut ke Sumbing. Oke cuy, jadi udah 4 hari saya di Gunung Bismo. Sekarang mau lanjut ke Gunung Sumbing. Tadi udah pamitan sama penjaga basecamp Pulau Sari. Nah, itu nggak semua sih, soalnya pamitannya tadi sebelum gak ke video, soalnya mereka itu ada rapat sama kayak desa gitu. Oke, kita lanjut lagi. Saya mau ngambil foto-foto dulu. Berarti nanti dari bukannya saya ke Jogja itu langsung turun ke Temanggung ya? Nanti kan kalau mau ke Jogja lewat halte tadi, itu kan nanti ketemu kayak Tugu Jogja, replika Tugu Jogja itu. Kalau masnya mau pakai alternatif itu yang lurus, nanti lewatnya Silinto, gitu. Tapi kalau masnya mau ke Temanggung lewat Klendum itu nanti masnya ambil yang kiri. Oh iya, jadi nanti naik terus gitu. Itu kalau mau ke Klendum dulu. Oke cuy, tadi sudah selesai beli logistik. Ini udah deket sih ke basecamp Garung. Ini kita langsung mau ke basecamp Garung. Tadi selesai beli logistik, udah istirahat juga sebentar. Langsung aja kita ke basecamp Garung. Oke, let's go. Sampai di basecamp Sindoro, basecamp Sumbing. Penuh pisan anjir, kirain udah dingaretin 2 hari gak penuh. Dan itu Sindoro gagal. Cuy, balik lagi. Tadi tuh harusnya di pertigaan ini kan ada ini apa sih, arahan suruh ke situ. Kira saya itu tuh basecamp doang itu. Oh emang harus di situ. Jadi sekarang agak ketat cuy. Ada pos 1, pos 2, pos 3, pos 4, pos 5. Nanti harus pemeriksaan dulu. Ini balik lagi, tadi udah di basecamp di atas. Ini balik lagi ke bawah, ke yang pertama ini. Rames lauknya. Oh ya. Setelah bangun pagi, ini jalan dulu untuk bikin surat kesehatan. Tapi tadi di basecamp udah penuh. Apa-apa lah. Kali aja di sini sepi. Setelah mengantri selama 1 jam lebih, akhirnya dapat ini. Udah gini kita langsung ke tempat
base camp lagi, bukan base camp yang atas ya. Itu base camp yang bawah, jadi ada pos 1, pos 2, pos 3, pos 4, pos 5. Oke, let's go. Bang, duluan ya. Menuju ke base camp yang atas buat pemeriksaan tuh. Sumbing kabut. Enak kalau bawa motor, jadi gak jalan cuy. Kalau jalan lumayan jauh. Berapa orang? Sendiri. Sendiri. Ya. Belajar ya bang. Ini isi KTP. Ya. Oh, nomor KTP. Tanda tangan naik. Jadi barang yang dibawa jumlahnya berapa? Tanda tangannya situ ya. Ya. Diisi dibaca dulu pengumumannya. Siap, Bang. Selesai. Bismillah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai trekking jam 11 karena ojek penuh, depending, jadi memutuskan untuk jalan. Nah ini dapat barangan lumayan sampai pos 1 ada teman. Tadi motor ke sini sih bang. Dapat ojek ke sini ya. Beruntung banget tuh. Penuh lagi mas di sananya mas. Itu kenapa kan pegang dulu biasanya jangan. Habis di sana mesti jam 4 ya. Iya. Dengan jauh. Ada rezeki. Standing. Dua 25 ya bang ya? Iya. Ini bang ya? Ya. Ini bang. Siap, makasih bang. Nggak kuat tadi bang yang ini. Ini Jakarta lu mau kemana? Ke Monas. Ke Monas. Monas. Ada namanya Sunter. Wah, top. Ke Sunter. Waduh jadi bisa Naik perahu bebek. Harus makan gorengan nih inspirasinya nih. Bisa kencur. Makanya nape kalau emang Pakai sendal. Lu kecil nih jarang nggak pakai sendal. Jadi napak kaki lu gini. Lebar lebar. Kiri kanan
Nggak ada pohon cemara. Postingannya belum kelihatan. Masih jauh. Malu. Kasih gue. Istirahat aja. Istirahat aja dulu, Bu.